Veteranus no veterana sira hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba lista veteranus rejistradu tinan 2009, tanba la bazeia ba ema nia partisipasaun iha Funu Libertasaun Nasionál. Iha sábadu ne'e, veteranu no veterana sira iha aldeia Lau Rai, suku Kuluhun, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, halo diálogu ho líder nasionál, eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak. Iha diálogu ne'e, veteranu no veterana sira hato'o sira-nia lamentasaun ligadu ho lista veteranu rejistradu tinan 2009 ne'ebé publika ona husi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, tanba konsidera grau 3 a 7, ne'ebé governu atribui la tuir ema nia partisipasaun iha Funu Libertasaun Nasionál. Tanba ne'e, veteranu no veterana sira-ne'e husu ba eis-xefe Estadu ne'e atu koordena ho ministru kompetente hodi rezolve problema ne'e, tanba tuir veteranu sira haree, lista veteranu rejistradu tinan 2009 ne'e nakonu ho familiarizmu. Sasin rasik, ha'u-nia sasin maka ita-nia jenerál, agora Rauk, maun Falur Rate Laek. Mas sira la rekoñese nafatin sira-nia selu. Nafatin sira deskonfia. Ha'u la hatene loos, tanba ha'u hatene komisaun ba, uluk ami servisu ami tau kar sira. Sira ne'e mak maun sira mai, hili sira arbiru de'it. Tanba ida-ne'e mak sai hela agora ne'e. Maun prosesa, ha'u ne'e ema Dili. Kuandu lori kartus, lori han ba iha Lorosa'e ba ne'e, ne'e só ema matenek. Momentu to'o iha ema kaer ha'u, ha'u-nia inan, ha'u-nia maun, ha'u-nia alin sira hotu, ne'e pasukan abu ba kaer. Baku to'o mate tiha, nunka sá hatete ema ida. To'o ikus sai hanesan ne'e, la hetan buat ida nafatin. Ha'u-nia inan hotu kaer, ha'u-nia inan mate ona. Ha'u triste lalu, maibé, lai buat ida ba ita-nia nasaun, yang penting ita la'o livre. Ha'u hetan la hetan la kestaun. Hosi Cristina, 03. Maibé, ami lori de'it, ha'u ko'alia lai de'it, ita-boot na'i prezidente hanesan ne'e. Ita-boot na'i asinatura. Tun de'it iha belun ne'e nia laran. Ami to'o iha luan mós ema foti ha'u-nia tiha okos. Ne'e oinsá ba na'i. Ne'ebé ha'u aproveita oportunidade ne'e ha'u hakarak atu ko'alia ho ita-boot. Tanba ha'u sente ha'u laran moras. Ita-boot nia asinatura tun. Ami lori ba dehan hanesan ne'e. Ami la'ós naran atu ko'alia de'it. Husu ba ita-boot hanesan ne'e. Ami ne'ebé mak ho idade iha oras ida hanesan ne'e. Labarik sira 18, 20 anos, hetan 8, 14. Eh? Maibé ami ho idade hanesan ne'e ami hetan 03 no oinsá ba ita-boot ne'e ami. Sira la iha feto, sira la iha maun, sira la iha alin. Sira mate, mate de'it. Maibé to'o agora, iha 2004, 2005, buat ne'e la'o hela. 2009, buat ne'e la iha tiha fali. Ba oin, ita bele hanoin, ba aman Taur bele hanoin atu iha mudansa ne'e ka lae. Segundu, ba sira ne'ebé maka 3 a 7. Sira bá iha funu ai-laran mak karik sira tun mai tama tan komarka, depois sira-nia rezultadu ikus 3 a 7. Jadi, ninia lei ne'e la'o hanesan ne'e, ha'u sama kini ba, ida-ne'e maka ha'u hatene ba, mai para bele haree took kesan, apa yang dia. Hatán ba preokupasaun ne'e, Taur Matan Ruak promete sei buka dalan atu rezolve, maibé tenke altera lei veteranu kona-ba partisipasaun iha funu. Governu ne'ebé de'it, nia bele muda lei, mas lei ne'e iha funsaun. Iha funsaun ne'e rua. Ida, hametin unidade. Ida seluk, hametin igualdade. Katak labele iha diskriminasaun. Lei ne'ebé diskrimina ema, ne'e la loos. Tanba ita-boot sira rasik ohin nian. Tinan kotuk, mate klosan bele simu. Família bele simu. Tanba sira tinan ida-ne'e lae. Tinan ida-ne'e lae, tanba sira muda tiha lei. Entaun sira muda tiha lei. Lei sira. Mas tanba saida ita husu fali? Mas tanba saida mak muda lei? Oh, sira ne'ebé muda lei mak bele esplika. Mas tuir ha'u-nia hanoin, sira muda lei tanba sira sente katak ema aumenta, aumenta, osan la to'o. Entaun sira muda. Tanba ne'e, 03, 4 a 7. Ha'u hanoin hanesan ita-boot sira. Ha'u ko'alia ida-ne'e dezde ha'u prezidente. Ha'u la'ós foin primeiru-ministru. Ha'u vizita suku 442, iha Timor laran tomak. Hotu-hotu ko'alia hanesan ne'e. Tanba saida mak 03 la hetan? Tanba saida mak 4 a 7 la hetan? Ne'e la hetan tanba lei. Antes ne'e, Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Uansoro, husu ba públiku atu halo kontestasaun ba lista veteranu rejistadu tinan 2009 ne'ebé fó sai ona. Abraão Amaral, GMN.